chwng ma buchinai, abono norok bo uansuk naidi. Asole borok kwbang borok kisa wngnani busuk nangma, abo khe siya ni de. Asole khe gunogoto man, bo rajnoitik dolni gunogoto man bahai abo borok tak bibechona khai tongo. Mul kok wngkha tamba, mul kok wngkha nini romdi chwng ADC o asole sorkar chakri ma khade, tabukni ADC sorkar Tipra Mothani. Sob theke durbhagyojonok abo, chini borok rok tak patta se manliya. Chini borok tabuk forest right ni kunu patta maya ni de. Kali chakri maya nwng, patta rwi maya. Ebong nwng somosto je somosto Tipra Motha neta rok je kok samani, aboni kunu jukti ebong bastobota kwrwi kha, somosto kichu mitha pori tong thangkha. Nwng tarpor phano Tipra Motha khainai. Kali chini kok wngkha hai, jara uansuk mannai, jara uansukna chesta khainai, chwng ma buchinai. Asole Tipra Motha thanai 5 bosoro chini labh de khaikha, loss khaikha. Sudu BJP ni sartho puron khaina bangwi, BJP ni sopno puron khaina bangwi, jototuku borokni porishrom khaina dorkar, borok abo khaikha, chwng abono nugo. Kaje abo tai bisi din cholimani thik ya. Tripura rajyoni borok, chini songdok rok, chini adibasi somaj rok, chwng nichoi buchinai je Tripura o ADC prosasono Tipra Motha tongmani thik wngnai na thik wngya, abo bibechona khaina somoi phaikha.